Julka, jedź. Jedź na dół, mocno. Nogą na dół. Nogą, Julka. Tutaj, patrz. Skręć. O, nakręci tak. Ona jakby stała, to by ten. Tu jest mocno, No ona sama sobie wdusi, zostaw ją. nóżką mocno na dół. Nogą. Julka, przyjedź do mamy. No, nóżką. Trzymaj się. Weź jej pokaż jeszcze raz. Tutaj, Julka, patrz. Tu masz nogę. Jest mocno na dół. Mocno. O! I jedziesz. Mocno na dół. Mocno. Nogą. Mocno. Bo ona za blisko. Tu. Tu. I tu. Mocno nóżką. No na dół mocno nogą. Tak. O, widzisz? Mocno. Ona nie ma siły. Jest taki wiatr. Na obiad. Teraz wsteczny tam trzeba przełączyć. Nie wiem gdzie. No R takie. No tam. Julka, chodź do tyłu pojedziemy. Nie władzę. No wiem, ale trzeba nadusić na gaz. Chodź do tyłu pojedziesz. Usiądź. To idź zrób. Loduś. Do tyłu nie chcę. Skręć do mamy. Święto.